Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi ausahat tariqa lit talibin wa sahalal manhajas sa'adati lil muttaqin wa bassara basairal musaddiqin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqul wa'dul amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya muyassir yassir, ya mudabbir dabbir, ya musahhil sahhil, sahhil alaina bikulli asir, bijahi basyirin nazir. Amma ba'du. Qala subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Sumu li ru'yatih wa aftiru li ru'yatih." Sadaqallahul azim. Hadirin wal hadirat, talib wat talibah, pengunjung dakwah rahimakumullah. Pertama sekali, mari geutanyoe bandum selalu memuja dan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah nyang ka neupeugét donya, juga Allah ka neupeugét manusia tukang peuabéh asoe donya. Allah nyang ka neupeugét langét nyang sangat manyang, teumèh jih tan seuleumpang hana. Langét nyang manyang soe keuneuk tumpang, bumoe nyang reungang soe keuneuk peurata, sikil lam sarong soe keuneuk takat, ija lam lipat soe keuneuk kira, terkecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang Maha Pengasih, Allah tidak pernah pilih kasih kepada bandum geutanyoe neugaséh, sekalipun kepada hamba-Nya nyang hantom pernah mengucapkan terima kasih. Leubeh nibak nyan, Allah punya sifat penyayang. Sayangnya tak terhitung jumlahnya, sampai bak malam nyang mulia raya nyoe, geutanyoe bandum nyang ka troh keunoe, ulôn tuan kalon, mantong dalam keadaan sehat badan, badan teucukôp rayeuk-rayeuk, serta sehat pikiran, pikiran juga sangat mantap semuanya. Sebab hana arti badan rayeuk meunyoe pikiran hana paih. Sering geutanyoe kalon jameun lewat nyoe, ureuëng Islam badan gab-gab that dum, tapi akai lagée akai hantu beulau dum. Tapi ulôn tuan yakin ban bandum ureuëng syik ulôn tuan nyang ka troh keunoe gét-gét that akai. Leubeh-leubeh ureuëng syik ulôn tuan nyang inong, cit gét that akai nyang gét. Jadi bak malam nyoe ka neupeusaho lé Allah ureuëng gét-gét akai. Adak meusangkira lagée nyoe bandum asoe donya, ho-ho nyang tajak patuh taat kepada Allah, ulôn tuan rasa eungkôt i laôt i teungoh keudroe saboh-saboh lam beulangong. Peue nyang hawa peugah bak Allah. Tinggai mé beulangong bak binéh laôt, peureulée eungkôt rayeuk mé beulangong meulasah. Eungkôt ubeuet mé beulangong biasa. Peue nyang hawa taneubi lé Allah. Hana ujeuen khueng. Tameuteun-teun ramé-ramé hana peureulée. Krueng hana peureulée, irigasi hana peureulée. Peugah bak Allah. Mé binatang-binatang keudeh u blang, manok keumarom, iték beulati, kaméng bohok, kaméng gasi, mé u blang. Trok keudeh u blang leueng jaroe peugah bak Allah, "Ya Allah, nyai kamoe ka peureulée keu ujeuen. Padé ka tho." Ulôn tuan rasa awai rhot ujeuen ngon rhot jaroe teuh. Neubi lé Allah. Allah neupeugah, "La in syakartum la azidannakum." Meunyoe bandum gata tasyukuri di ateueh nikmat nyang ka lôn bi, nikmat nyang ka lôn bi hana lôn cok pulang, laén lôn tamah lom. Meudum hana talakée cukôp le neubi lé Allah. Nyan tanda Allah Maha Pengasih dalam dunia ini dan Maha Penyayang dalam negeri akhirat itu. Artinya geupeugah lam kitab masa ilai. Nyang keujeuet lam donya nyoe meusaboh sidom hantom pernah itunduk. Lat batat kayée batée, leumo kaméng manok asée. Ini itu gajah guda rimong cagée, boh jok, boh beulangan, boh jamé. Apa lahu, apa lama, apa kensée. Pisang bok, pisang beueng, pisang wak, pisang abée. Lat-lat pijih gutée. Uroe malam putéh itam minong agam canguk purée. Meusaboh hantom pernah itunduk. Canguk hana deuk ai. Sidom hana deuk ai. Ticém watée jipo beungoh pruet kosong. Tapi watée jiwoe seupôt, ék-ék teumé toh toh lé pak geuchik. Soe bi raseuki? Allah. Mie, meunyoe tapike ngon bahasa ulée geutanyoe hai teumé pajoh eungkot. Pakon ineuk jak u laôt han keumah. Ineuk jak u blang han jeuet. Ikeumawe han jeuet, jiboh jaréng han jeuet. Hai teumé pajoh eungkot. Teutapi, eungkot pangang nyang ka lheueh takeubah keu suami teuh, awai jih pajoh ngon lakoe tapajoh. Tanda Allah Maha Pengasih. Maka mari geutanyoe ban bandum. Cukôp le ka neubi rahmat lé Allah, teumasok seulama damai nyoe. Ureuëng-ureuëng gasien ka na honda. Nyang beurokon di teutangieng honda gob teusu aneuk-aneuk mata teubeungéh teuh. Tapi jinoe bandum ka na honda rahmat Allah. Maka geutanyoe ban bandum, seiring dengan Allah neukirém rahmat, maka geutanyoe bék bosan-bosan tasyukuri nikmat Allah nyang ka neubi keupada geutanyoe. Paleng kureueng tasyukuri nikmat Allah lam siuroe simalam beuna limong goe lewat salat lima waktu. Seumbahyang limong mubék takeubah, raseuki mudah 'oh tajak mita. Ulôn tuan yakin nyoe bandum tanyoe tameuseumayang-seumayang, hana payah tameulét-lét. L200 hana payah meulét-lét ngon L300. Mio hana payah meulét-lét ngon Vario. Escudo hana payah meulét-lét ngon GL Pro. Pakon? Raseuki geutanggong lé Allah. Nyang keujeuet, sikureueng-kureueng geutanyoe beuna taseumbahyang lam siuroe simalam limong goe. Ka hana siuroe simalam limong goe, siuroe simalam sigoe. Artinya, begitu maghrib, kubah kesibukan dunia, TV-TV peulon, walaupun deuh Luna Maya, peulon lé that. Walaupun deuh Agnes Monica, teungoh ipeudeuh ata penting, top that. Sabab jinoe maka ipeudeuh ata penting, penting that teungku. Ka geuhôi lé Allah. Allahu Akbar, Allah Maha Besar, yang lain kecil semuanya. Mio kecil, Vario kecil, Escudo kecil, GL Pro kecil, cewek Raya Leuboh kecil. Bék rayeuk cewek Sukla teungoh maghrib, rayeuk Allah. Siuroe simalam sigoe. Ka hana siuroe simalam sigoe, sigoe Jumaat sigoe. Artinya, jak bak Jumaat. Nyan sa uroe Jumaat, kamoe-kamoe agam, kubah kesibukan, jak bak Jumaat. Jumaat ukeue tajak lom meunyoe mantong teuhah. Sabab seulama nyoe ho treb ho awôh teungku. Hi meuseujid ho treb ho kosong, mundur keu beulakang. Nyang keujeuet sigoe Jumaat sigoe nyan pakriban cara beutajak bak Jumaat. Ka hana sigoe Jumaat sigoe, sibuleuen sigoe. Artinya watée mangat badan teuh, meurumpok bu pre, ie pre, ata gob bi, ata makanan nyang paleng mangat ata pre. Nyang meurumpok ata pre sunat seumayang syukur keupada Allah, mangat badan teuh. Ka hana sibuleuen sigoe, sigoe-goe tamong Ramadhan sigoe. Nyoe karab Ramadhan, begitu tamong Ramadhan, seumayang taraweh meudua lhée malam, ka seb. Ramadhan ukeue tajak lom. Ka hana sigoe-goe Ramadhan sigoe, sithon sigoe. Meuucab watée sakét, meuratéb watée geumpa. Seumayang wajéb uroe Jumat, seumayang sunat uroe raya. Nyan bijeuet. Ka hana sithon sigoe, sigoe-goe peunikah aneuk sigoe. Watée aneuk dara ka na troh ureuëng jak lakée, ka troh linto, han sah tapeunikah aneuk meunyoe geutanyoe po aneuk hana di. Peuleumah bak ureuëng gampông, peuleumah bak tokoh masyarakat, peuleumah bak pak geuchik, peuleumah bak imum chik, geutanyoe ka tataubat taneuk peunikah aneuk. Lheueh tapeunikah aneuk, gisa bak thot lom. Ka hana sigoe-goe peunikah aneuk sigoe, asai bék tateubiet lam Islam. Sabab seulama nyoe cukôp le ka di Aceh mak, teumasok di Bireuen, Aceh Utara, Aceh Pidie, Aceh Jaya, Meulaboh, le that-that ka ureuëng Islam tamong kafé. Rupanya mangat meu'en blaih déh ngon blaih nyoe. Nyang keujeuet kafé-kafé nyang panyang boh idong, ijak keunoe u Aceh, ineuk tarek boh idong ureuëng Aceh beusanteuk ngon idong awaknyan. Nyang keujeuet malam nyoe, ôn capa lapék bada ka gura. Ôn mancang reukih-reukih, ureuëng jiôh meuteumé rasa geutanyoe lingka meulih-meulih. Kulat pak di Meulaboh apa raoh, kulat goh di Malaysia apa baka. Ureuëng teuh meuteumé pajoh, ureuëng jiôh meuteumé rasa. Nyang keujeuet bak malam nyoe teungku meutuah, mari tapeutheun, tadong beukong beuteuglong lagée tapula. Islam agama nyang murni. Islam agama Allah. Meunyoe hana neuteubiet lam Islam, insya Allah nyang bée syeuruga meurumpok. Tapi meunyoe ka tateubiet lam Islam, nyan hana lé. Tinggai bée ék sagai bak idong teuh. Maka bak malam nyang mulia nyoe, pertama sekali, mari geutanyoe beuseulalu tapujoe Allah di mana pun kita berada. Seterusnya, salat dan salam mari geutanyoe bandum tapersembahkan kepada salah seorang rasul yang mulia, yang bernasab sangat tinggi setinggi bintang kejora, seanggun langit di cakrawala. Tak tersaingi oleh siapa pun juga, baik ureuëng Arab maupun Ajam nyang na lam donya. Kelebihannya amat sangat luar biasa, sama-sama telah dirasakan oleh semua makhluk di dunia. Dia merupakan is like of the sun, laksana matahari. Is like of the moon, laksana bulan. Is like of the flashlight, laksana senter, brok dari kini, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laula Muhammad ibni Abdullah lakunna fil hawiyah. Seandainya kon karena lahé Nabi keunoe lam donya, ban bandum asoe donya nyoe asoe nuraka. Seandainya hana lahé Nabi Muhammad keunoe lam donya, akan terjadi udeb manusia ban that manusia ngon bui. Maka dengan lahé Nabi Muhammad keunoe lam donya, abéh neujak cok umat neumé bak jalan nyang beuna, neujak bak iman, Islam, tauhid dan makrifah bak hakikat dijih meusapat saboh makna. Meutan saboh bandum reuloh jeuet keu rugoe, sia payah geutanyoe susah udeb lam donya meunan cit teuma óh uroe dudoe. Seterusnya, salat dan salam pula mari geutanyoe bandum tapersembahkan kepada al dan sahabat beliau sekalian. Tak ketinggalan tabi'at tabi'in, ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin nyang muktabar, nyang mantong neukeubah lé Allah sidroe-droe sapat teuk. Sebab yang namanya ulama semakin hari semakin kurang. Ulama jeuet tabileueng ngon aneuk jaroe, hana payah roh aneuk aki. Nyang na meutamah ramé ureuëng jahé. Nyang keujeuet asoe donya nyoe ho treb kon ho göt. Barangkaban carông jeuet tapeugöt, tapi asoe donya ho treb ho hana göt. Lagée lampu lam angén, keuneuk leuen, hab lé hu, tapike keuneuk rayeuk, padahai kon keuneuk leuen. Neukalon mak lampu lam angén, hab lé keuneuk hu rayeuk, padahai keuneuk abéh minyeuk. Artinya, donya nyoe neukeuneuk gom lé Allah. Nyang keujeuet neukalon asoe donya lam meuseujid jinoe seu-uem nunggu. Meuseujid leupie, tapi tatamong meuseujid payah beuna kipah angén. Na nyang meuseujid payah beuna the. Pakon asoe donya seu-uem. Bandum jinoe ka barô. Moto ka barô, Honda ka barô, Itangen barô, bajée barô, toko barô, rumoh barô, meuseujid barô. Nyang na brôk akhlak nyang ka brôk inoe teungku. Ulôn tuan rasa walaupun gét geudong berhebat, meunyoe akhlak ka brôk, nyoe akan hancur berantakan. Tapi mudah-mudahan, seiring tapeugét masjid, seiring tapeugét bangunan, penghijauan di mana-mana, mari sama-sama kita menghijaukan akhlak manusia. Maka, mari geutanyoe selalu tameudoa kepada Allah. Ulama-ulama bèk ilée neucok pulang lé Allah. Karena meunyoe ulama nyoe hana lé, donya nyoe neugom lé Allah. Allah mantong sayang neupada geutanyoe apabila ulama nyoe mantong neupeuudép lé Allah. Maka salah saboh neupeumulia lé Allah, ulama. Ulama neupeucaya lé Allah, neusampaikan agama. Nyan keuh jeuet untông daerah Bireuen mantong na udép pesantren, mantong na gurée, mantong na tu Blang Bladeh dan ramé pesantren-pesantren, dan mantong na acara-acara dakwah lagée malam nyoe. Nyoe tanda lam gampông nyoe mantong na ulama. Tapi meunyoe ulama hana lé, mandum manusia puas-puas deungon hiburan. Duek bak TV mandum. Jane jigar jane man. Mujhko hai teri kasam. Tujhe mujhe na mili. Mar jaungi main sanam. Tujhe mujhe na mila. Mar jaungi main sanam. Janam, jane ja. Janam, jane ja. Jane jigar jane man. Mujhko hai teri kasam. Tujhe mujhe na mili. Mar jaungi main sanam. Janam, jane ja. Janam, jane ja. Sibok deungon dua. Lôn malam nyoe bangga lôn. Padahai malam nyoe mak cukup leumoh lôn, karena malam baroe lôn di Keumala. Nyoe lheueh inoe untuk meunan ulôn dulée glé. Neukira ju non stop dakwah. Tapi adak meunan malam nyoe mak até lôn seunang, leubeh-leubeh lôn ngieng keunan blah nan. Nyang keujeuet teungku neupeumeu'ah, le blah deh lôn ngieng blah nyoe. Meukeunong blah deh blah nyoe. Nyang keujeuet malam nyoe ibu-ibu teunang. Adam sangkira lagée ureueng inong malam nyoe mandum cukup seunang até teuh. Malah lawét nyoe le inong-inong pungo dum. Nyang inong-inong cèt babah mirah, babah jih ngon babah uleue beuntueng. Nyoe teungku, nyang bak TV teungoh peuleumah-peuleumah ata hana peureulée, padahai tanyoe na aja ata nyan. Tapi mudah-mudahan ureueng inong bak malam nyoe gét-gét that lagée contoh bak malam nyang mulia nyoe. Sebelumnya, yang mulia kepada ureueng syik ulôn tuan, gurée ulôn tuan, pimpinan agama, guru-guru pesantren, guru-guru dayah, abu geutanyoe, tu Blang Bladeh, juga gurée-gurée ban bandum yang selalu setia mengajarkan agama kepada generasi muda. Juga yang mulia kepada Bapak Kapolres nyang ka lheueh neuék tanyoe siat keunoe neupeugah haba na padum-padum krek nyang sangat-sangat bermakna. Ulôn tuan rasa nyan geupeugah tanyoe meunyoe nyan mantong tapatéh, ka seb nyan dakwah malam nyoe. Hana payah lé. Ata teungku jinoe nyang peunteng bak patéh teungku. Nyan sagai teuk. Tapi mudah-mudahan droeneuh nyang ka lheueh neuék tanyoe keunoe, mudah-mudahan geutanyoe ban bandum beutaikuti peue nyang droeneuh peugah nyan. Juga yang mulia kepada Teungku Geuchik nyang beuteungku tijik deungon geutanyoe di dalam desa, Teungku Imum Syik Masjid, Imum Syik Meunasah nyang susah payah bak geujaga bah agama, tokoh-tokoh masyarakat, tuha peuet, tuha lapan, ureueng peuaman di dalam desa, tuha peuet, tuha pakat, ureueng peuteupat meunyoe na dawa. Juga yang mulia kepada ban bandum, pemuda-pemuda, pemudi-pemudi, ladies and gentlemen, kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia, nyang ka troh langkah keunoe, baik nyang ka na u dalam maupun nyang mantong luwa. Tapi adak jeuet karena teumpat mantong luwah di dalam, nyang di luwa keunoe tamong u dalam, nyang ka trok u dalam neuteubiet keudéh u luwa. Meukeusud ulôn tuan dalam ka keu dalam, luwa ka keu luwa, bak malam nyoe ubena nyang ka troh keunoe, hana keucuali teuhoreumat ban bandum. Nyang kon kabeh? Na nyang hana keunong? Jadi ubena nyang ka troh keunoe, mangat jagong bak taseue, mangat haba bak taeu. Ureueng nyang seue ngon ureueng eu hanjeuet jiôh. Droeneuh ngon lôn beutawa, karena maken toe mangat-mangat tapeugah haba. Na nyang hanjeuet tameusu rayeuk tasah hanteuk. Teuma meunyoe jiôh ka keumah teungoh, maka bak malam nyoe adak jeuet haba lôn tameulakée bak Allah, karena lôn cukôp hék ka. Neukira ju non stop dakwah. Nyang beuklam suboh trok rumoh. Malam nyoe padahai mak meutuwah dan meudeh tapiôh. Tapi karena ka lheueh lôn meujanji ngon gurée geutanyoe, watée lôn peugah haba pat di Jicureh bak pesantren, ka lôn meujanji cukôp treb, maka bak malam nyang mulia nyoe lôn meulakée bak Allah. Malam nyoe beu-ék lôn dong, beu-ék lôn peugah, dan droeneuh nyang deungoe beu-ék deungoe. Karena malam nyoe geutanyoe musabakah. Artinya, tameulomba-lomba, lôn nyang peugah, droeneuh nyang duek, droeneuh nyang deungoe. Meunyoe keu hék ka teuntée hék lôn. Beuka lôn tanyong bak droeneuh mi, soe hék duek ngon dong? Lôn pike hék duek, neuék droeneuh keunoe. Maka bak malam nyoe, ureuëng syik lôn tuan, haba lôn teuk, tateukeudi keunong soe nyang keunong, nyoe neupeumah. Karena meunyoe seulama nyoe Teungku hana peue teuma halôh lé Teungku. Nyoe seulama nyoe payah tameu'en gata. Bila peureulée teungku-teungku beumeurunoe silet. Teungku-teungku beujago karate, meunyoe hana ipatéh tasipak mangat keumah ma hidup. Nyoe uroe nyoe manusia teungku cangklak teungku meudua. Maka Kapolres, gurée geutanyoe ban bandum keureuja sama, karena meunyoe tabah-bah agama teungku geupeugah lam saboh ilmu bil ilmi wal quwwati, dengan ilmé dan keukuatan. Ilmé bak teungku, i kamoe teungku peuleumah naleueng bak leumo. Peuleumah naleueng. Peumimpin, presiden, peumeurintah, poh likot. Kamoe nyang peuleumah eumpeuen. Polisi, teuntra, Kapolres, Dandim, presiden, poh. Iwa, meunyoe kamoe peugah mantong teungku ka tapeugah, uet jalô toh kapai. Tapi mudah-mudahan dengan kerja sama yang baik, bak malam yang mulia nyoe, peuleubeh-leubeh di Bireuen. Jithée teungku jameun kon. Bireuen kota juang, kota indah, bagus. Maka di samping kota yang indah, akhlak manusia beuleubeh indah daripada kotanya. Maka bak malam yang mulia nyoe, ulôn tuan, roh gohlom ulôn tuan peugah haba bacut. Malam nyoe sigoe teuk ulôn tuan lakée mah. Karena lôn nyang peugah haba mak kon ka beureh that. Adak droeneuh nyang deungoe pih kon ka paih that. Nyoe teungku, syeuruga nyang tapeugah haba malam nyoe kon syeuruga ma lôn dan kon syeuruga ma droeneuh. Syeuruga ata Allah, geuneuk jok soe-soe nyang galak, geuneuk jok keu kaseh. Maka bak malam nyoe tateukeudi gasa haba lôn hana göt teungeut lôn meuklam. Nyoe neupeumeu'ah teungku, ka lôn kheun keudroe. Malam nyoe haba lôn nyang kab capli keu ueng, nyang mumè madeueng. Nyang kab capli keu ang dia, nyang mumè madang dia. Geutanyoe hana treb lé akan tatamong lam saboh buleuen nyang namanya Ramadan. Ya Ramadan, ya Ramadan, ji'na ilaika bil fadlan. Oh Ramadan, oh Ramadan, ji'na ilaika bil ihsan. Sambutlah bulan Ramadan, bulan yang sangat mulia. Oh Ramadan, oh Ramadan, ji'na ilaika bil ikhwan. Ureuëng syik lôn, malam nyoe lôn droeneuh gohlom teuntée tateumeung puasa Ramadan. Pakon? Karena ban bandum geutanyoe dai donya nyoe sigra hilang beutaingat. Hana treb lawét taduek lam donya cuma sikeujab. Nyoe keujeuet jinoe bandum geutanyoe beudôh jak mita beukai. Bék teuma dudoe bandum geutanyoe jeuet keu meunyeusai. Udeb lam donya nyoe bék waham droe cantik rupa. Meunyoe tatilék bak ié sititék nyang leubeh hina. Tajak-tajak geutanyoe tajak, taayôn tapak sinoe lam donya. Taduek-taduek geutanyoe taduek, pakon kheueh gabuk tataubat hana. Beudôh-beudôh mari tabeudôh, óh watée suboh bék lé lam tika. Taseumbahyang beudôh taseumbahyang, bék gadôh bimbang ngon piasan donya. Wahé mawa, wahé cut kak, barangkaho neujak ibadah beuna. Hana guna cantik teuga beuhe deungon lagak, dalam tanoh cak geupasoe gata. Ka geupasoe dalam tanoh cak, nyan igoe pirak hana lé guna. Intan berlian gunong deungon glé, moto BMW pih sama saja. Honda Mio deungon Vario, moto Escudo tinggai lam donya. Moto giléng ngon moto beko, kapai ngon jalo tinggai seumua. Taék u glé teungku tajak koh ié geuh, piléh nyang kreueh-kreueh keu geukawé. Hana guna teuga beuhe deungon ceubeuh, keu seuneulheueh geutanyoe maté. Nyoe peue kon? Mandum keumah ma teuh. Lôn nyang peudato maté. Droen nyang raheueng ateueh lôn keumah nyoe. Polisi maté, teuntra maté, presiden maté, bupati maté, keuchik maté, imum meuseujid maté, preman maté, bintang filem maté, asèe maté. Bui, trok bak bui nyang kreueh nyawöng maté. Maka bak malam nyoe, Teungku meutuah, maka geutanyoe udeb lam donya nyoe beuna persiapan. Peue atra nyang tapeusiap? Oh, Teungku, meunyoe jameun jinoe kareuna ka maju bahasa Inggréh, watèe meurumpok ngon malaikat eunteuk meututoe bahasa Inggréh. Sabab watèe maté geujak malaikat geujak tanyong, "What your name? Siapa namamu?" Watèe maté geujak malaikat, "Hen barakan dadah, sa barakah na deuh-deuh." Ya, jinoe meunan Teungku teungoh les. Ilôn insya Allah jeuet bahasa Inggréh. Meusti neuyue pidato meunan bahasa Inggréh nyang 2 jeuem. Lôn uji beuh jeuet. Jeuet, oh, deungoe. Nyoe lakèe meu'ah bu, ureueng inong carông that bahasa Inggréh. Ya, deungoe. Mother, father, excellency to ladies and gentlemen. Before on the desk is about Ramadan. I don't forget Hamajitu Religious School in this Pavilion Hill. We must obedient to Allah Subhanahu wa Ta'ala. Because Allah Subhanahu wa Ta'ala give us all something to eat, something to drink at university. You know? Nan teupeue? Neuyue lom. Hana deungoe bahasa Inggréh. Tinggai bloe kunci Inggréh gak-gak sapo ka beureh. Nyang hék Teungku Fatihah, até geutanyoe lé malaikat, na tapeuteupat uroe nyoe. Maka uroe nyoe bandum tanyoe seumbahyang. Bandum tanyoe uroe nyoe peuteupat sifeuet 20. Bandum tanyoe uroe nyoe pasoe lam utak aneuk agama, masa ilai, bidayah, beutamong lom ulée aneuk. Maka taduek peugah bak aneuk, "Neuk, sifeuet 20 geubagi peuet. Toh-toh peuet, nyang peurtama nafsiah, keudua salbiah, keulhèe ma'ani, keupeuet ma'nawiyah." Padum boh bak nafsiah, padum boh bak salbiah, padum boh bak ma'ani, padum boh bak ma'nawiyah. Ka jeuet jinyan tapeuék lom neuk, sifeuet 20 geubagi dua. Sifeuet 20 na nyang istighna dan nyang keudua iftikar. Padum boh nyang sifeuet 20 nyang istighna, padum boh sifeuet 20 nyang iftikar. Ka leupah nyan peuék lom neuk, sifeuet 20 geubagi lhèe. Na sifeuet 20 nyang teugolong wujudi. Na sifeuet 20 nyang teugolong i'tibari. Na sifeuet 20 nyang teugolong subuti. Peugah bak aneuk. Lôn peugah lom neuk. Mungken lam kitab tauhid peuet. Mungken nyang peurtama, mungken wujud ba'da adam. Na seusudah hana. Uroe jih geutanyoe bandum hana, jinoe ka na. Geukheun na seusudah hana. Nyang keudua, mungken hana seusudah na, eunteuk maté teulom. Neukalon cukôp le kabeh maté-maté dum. Walaupun hebat, walaupun lagak, eunteuk maté lom. Nyan nyang keudua. Nyang keulhèe, mungken lam kitab tauhid, mungken sayujad. Mungken geupeugöt lé Allah. Meuseu di Bireuen nyoe geuneuk peugöt lé Allah Taala laôt méuh, mungken. Kareuna resep Allah Taala seumeugöt kun fayakun, keu lagèe geutanyoe payah taseuôt bulukat ilèe. Ya taseuôt bulukat tahe ureueng bantuan. Mungken di Bireuen nyoe geuneuk peugöt lé Allah laôt ié susu. Até ka grah ka na susu lam laôt, na payah tabloe bak keudè. Mungken di Bireuen nyoe geuneuk peugöt lé Allah Taala mata uroe sapo-sapo. Até tadè padé hana dawa, kareuna na mata uroe droe teuh. Meunyoe jinoe sidroe seupôt dawa, taneuk adè padé lam lampôh nyan han geubi, pakon? Lagèe geuneuk adè droe geuh. Mungken geupeugöt lé Allah Taala. Mungken geuneuk peugöt lé Allah Taala sidroe ureueng ma jitam, yah jitam, aneuk putéh. Jadi tapike keu ata keu nyan, mungken. Sabab bak Allah Taala mungken geupeugöt sidroe ureueng hana mak, hana bapak. Mungken. Cok, Nabi Adam. Geupeugöt lé Allah Taala Nabi Adam hana mak, hana bapak, jeuet geupeugöt. Dan geupeugöt lé Allah Taala lom mungken na mak hana bapak Nabi Allah Isa. Mungken cit. Tapi lagèe nyoe le cit ka model nyan. Ipeugah droe Nabi Isa dum. Nyan le ka. Hai mak, nyan mungken. Dan mungken mak-mak geupeugöt lé Allah Taala ban-bandum nyoe. Segala macam yang terjadi, nyang hana mungken geupeugöt lé Allah Taala nyang mustahil. Droe geuh ma aneuk, nyan jeuet. Pakon? Ma aneuk bak Allah Taala mustahil. Maka bak uroe nyoe mak meutuwah peugah bak aneuk. Nyang keupeuet, mungken lam ileumèe tauhid, Allah Taala geupasoe iman lam utak Abu Lahab. Mak, mungken lam kitab tauhid, Abu Lahab meuiman. Nyan bak Allah. Tapi ata nyan na tapeugah bak aneuk uroe nyoe. Nyoe mak nyang ileumèe nyang fardhu ain. Nyan droe-droe mak nyang na aneuk. Meunyoe hana siap neujaga nyoe, hana siap neubi peundidikan, malam nyoe bèk lé meuaneuk. Malam nyoe kheun bak abu, "Ayah, malam ini kita stop beranak," bèk lé. Hai mak meutuwah, meunyoe aneuk droeneuh hana neujak jok bak buet, hana neupasoe nyan lam ulèe jih, droeneuh mak han tamong syeuruga. Ho cit tamong, meunyoe hana tamong syeuruga, ka teuntèe lam nuraka. Maka nyang peurtama nyang na aneuk, nyang keujeuet ureueng jameun mak sampoe aléh ba geupeurunoe keu aneuk. Aléh Allah nyan, nyan isyarah nama isem zat, sinan meuhimpon jeunèh isma ka deungon sifat, meusoe nyang tilék. Wahai adék nibak isem nyan, nyata disinan Khaliqul alam na di dalam nyan. Aléh. Tateukalon aléh mak. Bak aléh nyan mak, meunyoe hana Allah, hana aléh. Meunyoe meunan sineuk dho ya bèe, meunyoe hana taklok kudrah Allah Taala, hana bèe. Ba isyarah, bak hak Allah baik Tuhan, neumeusifeuet deungon jamil keuelokan hana bandeng, ngon teuladan mè tapeusa, sekali-kali Maha Suci Tuhan nyang Esa, sekali-kali Maha Suci Tuhan nyang Esa. Na tapeuratéb aneuk ngon ata nyan. Soe peuratéb jinoe? Agnes Monica, "Aku bukan milikmu, aku bukan milikmu." Soe milék? Milék ma aku.